Okay, the mother. Boy or girl? It's a boy or it's a girl? Ikaw lang. Boy, girl? Boy. Boy, ikaw tay. Boy. Boy or girl? Boy. Boy or girl niyang? Girl kanyang? Boy or girl? Boy, good. Boy or girl? Boy or girl? Ayun siya, Pinoy ka. Boy. Papa. Boy or girl? Boy. Boy. Boy or girl? Boy. Boy. Boy or girl? No comment, Bras. Boy or girl? Boy. Boy. Boy or girl? Boy. Boy or girl? Girl, of course. Girl, okay. Boy or girl? Boy. Dagan boy. Boy or girl? Boy. Boy or girl? Boy. Boy or girl? Yeah. Girl. Boy or girl? Beer. Unsay mo ha? Uy. Unsay mo ha? Baby boy, baby girl. Baby boy, baby girl. Ha? Boy. Ano si Jack? Kutsara niya gamiton. Daka na kutsara niyo. Ana ilugit. Ilugit ang siya. Unay color. Mauna na si Jack ang kanang gender. Jack, ini na ninyo. Chocolate. Nagyapon siya lang. Di na mauha. Na-adjust si color ko na sa ilaw. Iba na may gansa. Boy or girl? Boy or girl. Ako na. Get set. Go. Ay, ikaw na. Ay, ikaw na. Papa. Di ko, bigyan wala. Puti man. Wow, di mao. Di mao na. Boy, luya. Pwede para. Kawan kay boy ni boy. Boy. Next color. Ako be. Mara na ni lang. Yang mo gender. Wala ron. Girl. Wag yapon. Ako. Ikaw pa inana.